Öncelikle son dönemde biraz bu konuda farkındalığımız da arttı işin açıkçası. Biz eskiden beri kalp krizlerini çok sık görüyoruz. Normalde kalp damar hastalıkları, kalp krizleri bizim en sık görülen ölüm sebebimiz, özellikle gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde. Eskiden beri zaten çok sık görüyoruz ama özellikle bu Covid dönemi, yaşadığımız Covid pandemisi ve sonra yapılan aşılarla ilgili bir kısmı doğru bir kısmı yanlış olan spekülasyonlardan sonra bu gençlerde olan kalp krizlerine biz toplumca biraz daha fazla duyarlılaştık gibi gözüküyor. Yine de oranda bana sorarsanız bir miktar artış olduğunu söyleyebilirim. Burada aslında yapacağımız en önemli hamle, en önemli şey mümkün olan en güvenli bir şekilde kişinin bir sağlık kurumuna başvurması. Hatta mümkünse 112'ye haber verip 112 tarafından sağlık kurumuna götürülmesi. Çünkü kalp damar tıkanıklıkları ve ani kalp hastalıklarının ani ölüm riski denen bir risk durumu söz konusudur ve burada özellikle ilk dakikalarda yapılacak müdahale, doğru müdahale hayatta kalma konusunda çok çok önemli. Kişiden kişiye değişir. Miyokard infarktüsü olarak konuşacak olursak en önemli ve en sık görülen şikayet aslında göğüs ağrısı. Göğüste duyulan, daha önceki ağrılara benzemeyen ve kişide gerçekten çok ciddi rahatsızlık uyandıran bir göğüs ağrısı. Bazıları basınç gibi, bazıları ciddi dolgunluk gibi, bazıları bunu yanma gibi tarif eder ama o ağrı sizi genel olarak bir yardım almaya götürür. Bunun yanında ani başlayan nefes darlığı, ani başlayan çarpıntılar, bunların hepsi kalp krizinde görebildiğimiz şeyler. Bazen ciddi ritim bozuklukları sırasında baygınlıklar ve ani kalp durmaları da görebiliyoruz kalp krizleri sırasında. 112 ile hastaneye gitmek çok daha emniyetli bu durumda. Kişinin o sırada araç kullanıyorsa kendi araç kullanması da çok büyük bir risk. Çünkü araç kullanırken o sırada meydana gelecek bir kalp durmasında hem kendi canı hem de trafikteki diğer kişilerin canını riske atması söz konusu olabiliyor. Biz o kadar çok çeşitli hastaya denk geliyoruz ki kalp krizi geçirip kendi araba sürerek hastaneye gelen kişiler de olabiliyor. O da işin başka tarafı. Yine bir yakınınız sizi arabayla getirdiğinde onun yanında kalp durması olayı gerçekleşecekse o an yapılabilecek müdahaleler de işin açıkçası çok değil, sınırlı. Doğru yapılan bir kalp masajı, doğru yapılan bir suni solunum o sırada kişiyi hayatta kısa bir süre tutmak için faydalı olabilir ama hiçbir şey tam teşekküllü bir kalp ya da sağlık merkezinde yapılan müdahale gibi olmaz. Öksürmek çok popüler olarak sosyal medyada bahsedilen bir durum baktığınız zaman. İşte kişilerin kalp krizinden öksürmekle korunduğu, işte öksüre hastaneye gittiği tarzında bir sürü spekülasyon var. Miyokard infarktüsü dediğimiz kalp damarı darlığı olan bir durumda öksürmenin size hiçbir faydası olmaz. Yani öksürmek sizin kalp damarınızı açmaz. Nerede faydası olabilir? Bizim de bazen özellikle anjiyografi yaparken ya da işte bazı durumlarda aniden tansiyonunun düştüğünü gördüğümüz hastalarımız oluyor ve orada hastaya bazen öksür diyoruz. Öksürdüğü zaman öksürmekle hastanın kısa bir süre içerisinde tansiyonunun yükseldiğine şahit oluyoruz. Ama siz alttaki patolojiyi geçirmediğiniz müddetçe öksürmenin size herhangi bir şekilde faydası olmaz. Bu sizin kalbinizin durmasını veya hayatınızı kaybetmenizi engellemez. Onun için çok kısa bir süre için belki sizin tansiyonunuzu idame ettirmede faydası olabilir. Ama işte kalp krizi geçiriyorsa devamlı öksürsün, işte miyokard infarktüsü varsa devamlı öksürsün, öksüre hastaneye gitsin falan, böyle bir şey kesinlikle yok. Hatta öksürmek bazen ritim bozukluğunu tetikleyebilir bile. Sosyal medyada yazan, gösterilen, kaydedilmiş bilgilerin önemli bir kısmı doğru değil, yanlış.